В эфире Радио России Дагестан. Уғурғая Махачкала дахалан хайрар, хурметлы лишар, Дагыстандин радион эфири, агучалан передача кучучая, микрофон Дикаев Хаджи Алхасови, пультунах Зайнаб Вахабова. Ахиран хабарет зайчин Хебалих Радио России, FM ден диапазонарил, Махачкала баршна афудны ирхид, Дербенди баршна гудна арчот, Хасаюрти барш васад. ولایت حقل سرگی میلیک و خلیکی республики экономика محکم دیارتمیش خوبان بدала خودار کس ارала قنایدی оперативный штабин заседание хуни завал хуттаринду yorğuna Меликова заседание اسمش агуна معلومه хуни Дагыстан ди север юбагай улақарин дехлизи урусадди западный حکومت ризакуни кидаид экономический қадағарли хурман хаб микарди урусаттис азиатский حکومت аристи задара хас ицайди минкевелар ишлемиш қуб лазими пуна микар пунимиди республикин жала хахуларин жуабдар касарин профильный министерство ва специалисттарин гүзет кескеттер хуна кандидава. Дагыстан дис учин экономика محکمه قاس می قاس فشتر خیدی شانسی ایدگونا хин худар куна кандия ми авхатар валайтис харкеттер хилди ишлемиши газ. Сергей Меликован суҳбат киркуман хаб завал кутар килди республикин экономи хал қазай қас учин докладе хауни правительствен председатель дин сад заместитель Руслан Алиева. Мидинчалар илди қағзуна қанна қот пейса Дагыстан дин бюджети хабаршны цаса миллиард манат пула басагуна кетуши сарис хуттур хугна гиқа процентин диварте. Мишти хуба правительстве и вакилди республики руководствис валайти ана социально ориентированная экономика сiyasat xas mumkin веларицая. Масала жамаатин касиб журерис, шниквар қалин хизанарис, пенсионерис, васарамишти инсанарис, хукматин баваз журбажур кумагин мераяр ишлемиша хас. Ахауни Руслан Алиева республики Ведисара экономический процессори қасра экономикин отрасли халқазари қас республики айди инвестиционный экономический климат диқас ва сара курари қас. Ҳамишти инвестиционный климат хошучен ахиран вақтари республика ба қирағин инвесторарис чепин экономический проекттар беҳема қас лаб стабильный валай де агуая хел. Гидласра ғайри иши республика ми багу қас урусатин ке иже инвестиционный климат айди церхи валаятин список дира аттархуная. Ми карде пуни сатпу вице-премьер де лап иже агуасақая ми сфере айде курари халқазаяр. Экономические суалари қай Орғони оперативный штабин заседание республики мактабари капитальный ремонт тарфайшман суалари қасра. Завал ху тасми карди қас қаяф қайхилди маълумотарини валаятин образованиен министрдин заместительдин вазифа эркилия хайди Мухаммад Абидова. Мидин чаларилди келди республики ми багу қас реса хуна капитальный ремонт файшуна цае хурай сулур қагунас баршна яқвана царч мактаб хазура хуна кандиан. Гури кеси яғанис яқуқа мактаби ремонтарин курар динамика ижи агуая. Масала миса ҳафтсорала сибуқа процентили даҳан курар ақуни киркуная. Аме баршна цамая мактаби строительный курар битси график тихас қаттархай агуая. Гури кесра министерство особо беспокоит ақай қаре цар мактаби фаспучин ми мактабари ремонтный курар и цуцах процент дала ақас кучар кунадава. Ича пунябидова министерство микар учин цупи гюзети фасуна ситуация ижеба ухнедиш ақас кучучуная. Пуна канди оперативный штабный заседание валайти хак илдиқай алди пуна правительствен председатель Абу Муслим Абу Муслимовра Дагыстан халқин собрание председатель Заур Алискендеровра. Мактабарин ремонтный курани суалар хискархуна правительствен председатель ди жуабдар министерство рикесна муниципалитетарин администрация рикес микар бехемлуди кили ушуб чипин цуппе гюзети фацепуна талаба қонем. Ҳами карди хай талаба қонем миди гури кес ара рақай ремонтный курар аведи объектарин алдаркай контроль квацубрам. Учин багу хаз Заур Алискендаров маълума қони мактабарин ремонт ушубал парламентский контрольна алдиепуна ҳамишти хуалапуни миди халқни собрание депутатар ҳукм килия хайди идарани вакилари қай муниципалитетарин депутатари қай жал объектарил алдаркай гюзети хаям. Республики айди инвестиционный климат валайти экономики азман показатели ҳами суал валайти ҳакилди оперативный заседание сума Дагыстанди халқни собрание депутатарин кеттушунде цехи будбу сессия лагадиуна ай. Ҳамишти миди маълума хуни республики руководствен ахайди политики схуттурфуна Дагыстан ахина вақтари инвесторарис уктанди агвайди валайт хуная пуна ми тарафиай ахайди курарин санди ай валайти экономикис бехем хайр кеде прорывной проекттар ишағаз. Ҳамишти хуала пуни миди ми сиясат Гележеги десра файшуна кандиая нагахес хе республикисти экономика кягдивас баттан финансар адина канчин. Бихемлуди маиштархайми тарафиа республикин туристической сферира. Миса один дехаларис туристический объект арагосақас адаркас кулайвес раққарна аме туристический инфраструктура цая обра башламишақуная. Ами матлаб хай мич валайтин бюджетяс 1 миллиард манат кучаркуна пуллафаттатунаам. Саи суал валайтин хакелди Ардухан Диқатисаев рашвачалар қайна тенево экономики қажанг файшубан суали мири иркуралақуни правительстви западный ҳукуматари русати жур ба жур экономический қадағарли хувас хуттурфуна республики бизнесменарис налоговый ставкар чоқақуная пуна идегуна пуни миди милап ижи вақти гуричипин бизнес теневой сектор дяс атиуна закони агвасақунди қайдаи аяхаз. Тахучини пуни миди ми тарафи ай валайти налоговый идарари ахайди жанг қара давамақаси. Баъзи касар микардин ғаврди ай чипи маиштар закони раққустияхая аеф суман налоговый ставка чоқ ақучира налог арча бюджетисти қар наса процентинти уарт адиная кеттушусас хуттурфугуна. Михе ҳамишти хуахла бизнести қай сотрудничество қасра иштаҳвия пунимиди. Ҳамиди қай бюджети аз кумак лазим деттари социальный кумакра уарта қас мумкин велхуная. Нагаҳ бизнести учин закон лихунаиди вазифар бихем дақучин республики социальный съезд хасра веядава. Ҳамишти ухала пуни Сергей Меликова валайт бизнес теневой сектор аз атиуб лапчарасу суали дагустани руководствина налоговой службарина правоохранителярин уди ғозунаедим. Экономической сфере валайтин хакел Сергей Мелико особой диққати сая республики муниципальный образование туристический инфраструктур артмишакувас ҳамишти маълума қая туристар привлекат қайди инфраструктури проектар ишақунди муниципалитетарис валайтин хакел тишибқа миллион манат пул выделита унайпуна бюджети ас ҳар са муниципалитетис 200 миллион руқа хилди. Ахақуним микарди қас валайтин хакелди қайсавишани хогуна валайтин туризминна халқдин художественный промыслери министр Эми Мерданова. Акил ти минчаларилди муниципальный образованиерин багуас барш миллион манатин проектар представита уна ай министерствисти мидинна вартал Эмин Марданованчаларилди ти бюджети ас района кари гостевой холар ачмиша уна гордухес оборудование гошас ахбар шахзур манат пул выделита қайпуна аққуни министрди сара туристической сфере қай алақайди курари қасрам. Генерал-майор Эседулла Абачаевас урусатин героин тур ицайди указилас кулдиунае президент Владимир Путина ҳами кардис хутур научин армин коллега Эседуллахас ханаграда мубарака уни валайти хакел Сергей Меликовара иркуралақая Эседулла Абачаев Дагустан ахлие ваген хунух хавраюндиси Эседулла Абачаев Луганской республикин армин милисари отп корпусдин командующий маълумағая Лисичанскағайде шаҳр мидин азадақуфи пунам. Июльдин вазала Урсатин федеральный собранию уарти палатин председатель Валентина Матвеенко алхуни сафар фай Дагустан дистивес планарикфацуная пуна маълумақая маълума они микарди хас оперативный штабин заседание валайти хакел Сергей Меликова. Ахақаяги Дагустан ди социально-экономический сектор артмиш вес ҳукматин багуас инди кумагин программа аваса қунайди курар бехем хуба қай таниш веси пуна мидласрағари Валентина Матвеенко таниш вес республикин саса социальный объектари қайра ва мидинхилики вес миса выездной совещание. Версатин машинарисна сельхозтехники комплектующие изделия аттихайди идара рис кредитарицайди программа ялгуна қасипуна маълума қая кабминдин сайтуна ми отечественный производитель поддержка қаз водита қайди мерари кесади аха қая қара нага проект мехамнуди килюшучин қағзуна қанна яқут пуйсаластиш инвесторарис микар келяхас вложита онде финансар келди возместит ағайди планара тунаяпуна межурен кредитар ғошас ахтияр аятарин списокар версатин Минпромторгди мисати хазур қаяпуна уяға қаям. Коронавирусный ражақай алақайда ҳалатари қасра ҳамишти Дагустан ди кет тушуяғанара ай раш керқуна иттар хуна ярчо кас маълум хуна ай гур кеса кас больница ғар хаса хуна ай начағди ай теркез ери са хуна хулари фатхатуна ай раҳмати шӯзада дава мури наварта валайати Минздрави коронавирус ки дур қас рубара туман компания давама қайме пуна хабара қая давама қая республики да тунаме журбажур профилактический маишатара дезинфекция инсанари чипе мартвал қас қудар кубар ва сарамиштин курарам. Спорт хас. Алжирдин арана гайдишар вольный борьба ушунди цар чотпу средиземноморский бахсари Дагъустанди хибу пахливанди қизилди медалар қазамишағуни ҳамишти са медалғошини Македония қаз выступата гайди Махамад Ҳаҷи Нурова гайди спортсмени, Сербия қаз выступата гайди Махамад Ҳаҷи Ну Расулова гайди спортсмени ва Албания қаз выступата гайди Дагъустандин Зелимхан Абакарова гайди спортсмени пунаканди килди бахсари қанна ирхи ҳукумати хиба азор спортсмен выступата гая пуна ҳамишти куҳла Дагъустанди пахлаванари ғошинди хибу қизилди медал аз ман спортивный агалғуним. Сабихем гаҳи чипин чемпионат дес ҳазури ларақай Дагъустандин тяжелый атлетар Хабаровскисти руқуная миса ярчот по июль дилди дахан тяжелый атлетикин бахсарвея. Чемпионат келди урсаттин фи республикин тяжелый атлетари чипин учебно тренировочный сбора республикин базари файшуна чемпионат дижи ҳазур хунаай. Бахсар чабна қучучуная фи ҳамишти чемпионат дил республика таклиф хаси Исмаил Ҳаҷибекова, Асали Абдулҳашимова, Мадина Байрам Мурадова ва Василиса Абдуллаевой. Дагъустанни пахлаварани тренер Мансур Элмурзаев Ағафи. Меҳа ҳурматлу дишар ҳамиштин хабарара я хи республики ҳамисалди выпуск киркоя иркуралғая гечвес ҳазура уни редактор Ҳаҷи Алхасована, звукооператор Зайнаб Ваҳабоваи чоқ соол баркала челхебли хубай чун жалла Аллаҳ ди учи ҳарай.